robimy. Półtorej nie cygani jajczaje. Proszę. Gdy to te judaszki idą? Podwodniczki. Co si povedala? Myśmy to počuli. My sme není judaszki. Vy? Żeby też jako pracy, jak jest fajnie Teplo. Teplo však popadci jak hlava. A ty smrdíš jak od koňok. Fuj na teba. Choď preč. A ty čo máš čapku? Má zima je. Ty pana! Prečo máte dnes? Poďme. Ideme preč. Ona vážne povedala. Co si ty urobila, kravaco? Dobrý deň. Dobrý deň. Chceme z vami chodiť a chceme sa s vami porozprávať. Dobre. Ona moja láska. Slipa, povedz im do očí. Super. Voda ste sa A to čom nás tak lejete? Ona je slepa, nečudujte sa jej. Ona je Za čo kamerujete? Ste sa zadušili do poličky. Ajde, devčatá. Ideme na diskotéku. Dobre, čakáme vás. Už ideme. Už skoro sme tam. Ideme už. Boskávam ťa. Banana. Ahoj, šlep. A teraz kde ideme? Ahojte. Hľadajú.